Omugandi abaramaji 232 ku rugo mudinare ya Butare ahari parishi ina ya Butare Bahanga Nyakitoko na Kashorero basimbure rizoba ku rugo mu district ya Bweju okuzana mugongo. Aba babanza n'ikitambo cya misa ecyabaha kereziya ya Nyakishojwa batyo batanuka urugendo rwabo aharshaha mwenda n'idakika 27 z'ihangwe kandi bebembiro mu ishengero Francis Mwijuke. Runimba habara ngo mukutambura kwabo bagero kunda n'abagende hamwe nkenye nemwe okurama gafada niyo mukureba kwanje ninkesimu ese uboneho aho morro uje nuza ucaginga two ngweno hesi ubirojo tunanye kanje neze kuwe caginga umbya magara giguru. Omukutambura oku harimo n'umwana w'emyaka 11 Claire Twikirize. Endo kugenjana n'amagezi banisabira abazire banje tinkwenda ngo abantu bandebe nka member wa parliament nyundi umuramaji aho kuba omishoga arahanga twena nituninga no mishoge omishoga gw'abajuruzi twena turya baramaji Nibatekateka kwikana mugongo 211 kandi bine ntebe kanisa yo kurara ha kereziya Wizbwera erizoba omurimbara. Gasha kwa Jimmy Muhumza na Mike Twachiri.